Ia biapan hal watong. Da·o ia hal watong rama tarina ro·ong dokengana. Ro·ong doksokenga, iniko ro·ong doke palenga, ikon rubber ra·enga, iko ia ramakon taba tarienga, ia rama. Ia na·song nikangna man·aigen, na·song niangaibo. Ia metal donga, chips donga, boulder donga, kopji gimikan donga. Ro·ongba namnama. Na·song ra·na ode chiba ra·aibo, inakoba metal damde, rate-de 4000, 4000 aganenga, 4500 ro·ongni dam. Inakoba ia boulder-rangko ba·a, angaba.